Stundum hugsa ég með mér. Ég get ekki horta á þetta. Ég get ekki meir. Ég hreinlega þoli ekki meir. Á hverjum einasta degi dynja á okkur myndir og fréttir, bæði í fréttamiðlum og samfélagsmiðlum, af hörmungar ástandi í heiminum. Við sjáum börn í neyð, við sjáum börn á flótta, við sjáum hrædd og óhamingjusum börn, við sjáum svöng börn. Og stundum langar mann hreinlega bara til að skrolla niður eða hreinlega slökkva á tölvunni. Og það eru alveg eðlileg viðbrögð. En ég veit hins vegar að þó að ég slökkvi á tölvunni minni, þá eru þessi börn ennþá til. Og þeirra hörmungar og þeirra neyð er enn til staðar. Ég þarf kannski ekki að horfa á þetta allt eða taka þetta allt inn á mig til þess að hjálpa. Í Nígeríu deyja á degi hverjum 150 börn af völdum vannæringar. Ég get gert eitthvað í því og þú getur það líka.